Uganda chite loke ni gin ma en wacho ni eni gin ma wan ben wabi lobo ke me ario ne no wana chuli mier wange ni pire tek pe jol la tienwa ki we me Tekwaro pa chuli matika beru ma papat kitung bara an machala Mego me achuli Tekwaro ma wati ye tin ni dong ne ma wabi jolo la tienwa ma bibino mier wajol ki deo wajol ki kumo wajol ki chwechwiny dok ben wanong kare mo pi achuli nyoruot me achuli nyoludir me Tekwaro me achuli me beru piny ki nywako tam wek ke jong chwiny lutien achuli mudong mag chwiny guto pi pekaria dek mon ma kati matek to twale chingwani chi dombo ya lego kichani eni dudugu peko wan bene dong wanen no dudugu peko bange ker me kanyo chan kitung botwa wana chuli nyoluo me Tekwaro wek ker ma megwa matika dok pinyi kinong yo me chobone afoy mateka kimunyo enu tamu akibod Mego ma enteka wajini pera matek ni miro ke jung chung dano pero ke wajinyo chunyo kining kena nong pera tek ko mere miro nenni wa jolo kom omegi wa wegi wa uncle wa menta ma megwa wek wa nenni kon ke yiro en kadon ke tiro yir ka ke chako neno ngo ke kome ma wan chala choli waro mo bedu kara chil ka neno ngo matika time ki Entebbe airport anya pat Robert Larubi abikelu update mukene ma pat ki jim moko mukene matika time nagana wochu chonni president general mi DP honorable Norbert Mao do o tie kan wele mukene ma pat kin MPs ma neno kelo lucity kanya neno honorable Jara Martin Mapenduzi neno honorable Tony Awany ki kin MPs ma ki komalme Uganda ma pat ma gitie kibene ikena neno the former vice president mi Uganda Edward Sekandi bene o madong tie makome kiana gote mo komere gen fot godonye VIP wing gitika boko lok chalolo don kono genero plan matika bino chawa boro ke nuchu no watika jolo kom the right honorable Jacob Oulanyah chi ka info TV megi medikinero wanlo TV kono watika kelo lok ma pat matika bino kan gena pira tek pikomberni o ye waka chinong yoy ma chik ka wa ake kono chi wadugo benachien iken dano kan gena pira tek wa beru kanoy lok wa karo kan wa lok dang pat kono watika kelo lokati ki galo wang i TV mamegu TV pacholi TV palwak wanlo TV Putiye pediche makumbeni wek wachinong yoy manok kawadugo chiwa mete wono ki Kenyo afoy matek